1938. aasta oktoobrikuu lõpus võis mitmes Ameerika Ühendriikide linnas näha kummalist vaatepilti. Tuhanded inimesed on paanikas, üritavad suurlinnadest põgeneda. Üks naisterahvas jookseb keset jumalateenistust kirikusse ja hüüab: "Marslased on hävitanud New Yorki linna, me peame olema valmis surema." Nagu me nüüdseks teame, ei olnud marslased 38. aasta Halloweeni ajal New Yorki hävitanud ja vähemasti sellisel kujul ei ole marslasi ilmselt kunagi olemas olnudki. Milles siis asi? Asi on selles, et raadioeetris oli kõlanud USA näitleja ja lavastaja Orson Wellesi kuuldemäng Maailmade sõda, mis kõneles igati tõetruult sellest, kuidas Marsi elanikud tungivad planeedile Maa. Kõik need paanikasse sattunud inimesed tegid ühe väga lihtsa apsaka. Nad arvasid, et raadioeetris kõlav jutt väljendab meid ümbritsevat maailma nõnda, nagu see tegelikult on. Nad ei arvestanud, et kõlanud lugu ja tegelased, see kõik oli puhas väljamõeldis. See on fiktsioon. Tänases videoõpsi loengus räägimegi sellest, mis on fiktsioon. Isenesest on tegemist harukordselt lihtsa küsimusega. Fiktsioon on ju väljamõeldis. Fiktsioon on vale, see ei vasta tõele. Fiktsioon on midagi sellist, mis tegelikult meie maailmas nii ei ole, nagu jõuluvana või, ma ei tea, mõne häbitu poliitiku jutt või tõde ja õigus. Palun tõstke käsi, kes arvab, et muinasjutud või fantaasiakirjandus jutustaksid tõesti sündinud lugusid. Või et see prillidega poiss, see tüüp, vibutab seda keppi ja võlub see... Potter. Just Potter, Harry Potter. Just, kes arvab, et Harry Potter on tegelikult eksisteerinud isik? Vähemasti mina ei näe mitte ühtegi kätt. Ma arvan, et kõik te olete vahel lugusid välja mõelnud või neile vähemasti pisut värvi lisanud. Nagu need kalamehed, kes püüavad tegelikult sellise kalakese, aga hiljem sõpradega rääkides püüdsid hoopis mitu sellist kala. See on muidugi juba valetamine, aga ilukirjandust lugedes ei tuleks arvata, et autor valetab. See on samuti selge. Nagu 38. aastal USA's aset leidnud olukord tõestab, võib fiktsiooni ja mittefiktsiooni segamini ajamine tuua kaasa päris kummalisi, vahel isegi traagilisi tagajärgi. Võime näiteks ette kujutada sellist olukorda. Noor inimene loeb lugu ühest väikesest, punase mütsiga imearmsast tütarlapsest, kes kohtub metsas armsa hundiga. Õige pea selgub, et hunt ei olegi eriti armas, vaid on tegelikult näljane jõhkard. Ja hunt va kaval pea sööb robustsel kombel ära nii meie armsa tütarlapse kui ka tema armastusväärse vanaema. Tundsite ilmselt loo ära. Kui see noor lugeja ei arvesta, et tegemist on väljamõeldisega, siis peaks teda valdama lausa kirjeldamatu õõvastustunne. Ja ma usun, et võib-olla isegi tekiks eluaegne trauma. Sellist lugu ei saa mitte mingil juhul väikestele lastele rääkida. Tead, tegelikult peaksime kõik koos minema Toompeale, korraldama meeleavalduse ja nõudma riigikogult punamütsikese keelustamist. Ei punamütsikesele! Maha kolm põrsakest! Me võib-olla ei mõtle selle peale, aga tegelikult me ju teame, et fiktsionaalsed teosed nõuavad erinevat lugemisviisi. Ja erinevalt mõnest teisest kultuurist oleme meie juba varakult harjunud fiktsiooniga toime tulema. Mida oleksid aga pidanud raadiokuulajad 38. aastal ikkagi tegema? Ma juba kuulen õigeid vastuseid, neid on palju. Nad kõik oleksid pidanud arvestama, et tegemist on fiktsiooniga, et marslased ei ole New Yorki vallutanud. Me teame ju, et raamatutes on sageli välja mõeldud lood, tegelased, tegevuspaigad, mida ilma selle fiktsioonita ei oleks olemas. Neid ei eksisteeriks. Nad on autori kujutlusvõime vili. Aga päris nii lihtne see siiski pole. Samal ajal oleksid nad pidanud arvestama, et ilukirjanduse nautimiseks, tekstiga sõbraks saamiseks tuleb ikkagi uskuda, et need marslased on olemas. Et marslased on maale tulnud ja et hunt pistab vanaema nahka, punamüsikesest rääkimata.
Võite mõelda mõnele romaanile või filmile või seriaalile või arvutimängule, mis teile on viimasel ajal meeldinud. Mida te teete? Te elate loosse sisse. Hakkate tegelastele kaasa elama, neile kaasa tundma, neid vihkama. Elate kaasa Batmanile või Oru Pearule, Bondile, James Bondile või siis Harry Potterile. Sageli on isegi nii, et ka pärast filmi vaatamist või raamatu lugemist mõeldakse, mis neist tegelastest edasi võis saada. Ma näen neid enda silme ees. Neil on oma stiil, välimus, mõttemaailm. Nad on olemas. Fiktsiooni eripära seisnebki selles, et lugeja peab uskuma, et see, millest kirjutatakse või räägitakse, ei vasta tõele. Ja samal ajal, et see, millest kirjutatakse ja räägitakse, vastab tõele. Niisiis need paanikasse sattunud raadiokuulajad oleksid pidanud mängult uskuma. Seda on nimetatud ka fiktsionaalseks kokkuleppeks. Umbes nagu sõlmiks enne fiktsiooniga kokkupuutumist lepingu, et mina, Joosep Susi, luban kõike uskuda, aga ma tean, et see ei vasta tõele. No, teeme. Pean selle kellele kandma. See ei tähenda, et fiktsioon ei võiks sisaldada tegelikke tegelasi või tegelikke kohti. Näiteks esimene maailmasõda on tegelikult aset leidnud, aga Erich Maria Remarki Läänerindel muutuseta on ikkagi fiktsioon. Mars on tegelikult olemas, me võime seda isegi maa pealt näha. Hundid olemas, New York olemas, tüdrukud olemas, vanaemad olemas, punased mütsid tingimata olemas. Aga tegelik New York ja fiktsionaalne New York ei ole päris seesama. Itaalia semiootik Umberto Eco on väitnud, et fiktsioonid on tegeliku maailma parasiidid. Nad varastavad peaaegu kõik meie maailmast. Nad ei saa lihtsalt ilma hakkama. Tuleb välja, et midagi täiesti uut ei olegi võimalik välja mõelda. Miks nii? Sest muidu me ei suudaks seda ära tunda. Näiteks rääkiv hunt. Hunti, kujutame ette, rääkimist, kujutame ette, paneme kaks asja kokku ja saamegi rääkiva hundi. Tulnukad, mõtleme inimesele. Muudame natukene tema välimust, ongi kõik tulnukas valmis. Proovige ette kujutada midagi täiesti uut. Täiesti uut. Kellel see õnnestub, palun kirjutage meile siia alla kommentaariumisse ja me anname teile auhinna. Ma ei ütle, mis see on, aga ilmselt on see auhind välja mõeldud. Ja no põhimõtteliselt võime vabalt võtta erinevaid tükikesi, need kokku panna ja saamegi välja mõeldud tegelase. Aga mitte midagi täiesti uut. Proovime! Fiktsioonid toetuvad tegelikule maailmale ja koosnevad väga vähesest. Nad on nagu pisikesed mudelid või visandid, kubisevad lünkadest. Ja lugeja ülesanne, eks siis meie kõige ülesanne, on oma teadmistele tuginedes detailidest tervik kokku panna. Sest ilukirjandusteosed ei saa kirjeldada kõike. Kohe kui midagi kirjutad, võid esitada lõputult palju uusi küsimusi. Kui pikk oli punamütsike? Kui suurte sõrmedega? Mis häälega punamüsike rääkis? Mis puud metsas kasvasid? Kui tihedalt puud kasvasid? Ja nõnda edasi ja nõnda edasi. Teeme ühe lihtsa katse. Vaadake end ümber ja üritage kirja panna absoluutselt kõik, mida näete. Nii detailselt kui võimalik. Või tegelikult ma teen ise ka selle katse. Nii. Väikese pilla. Niisiis, fiktsioonid on tegeliku maailma parasiidid. Kujutame ette veel ühe korra ja ma luban viimast korda, et punamütsike on jõudnud metsa. Esimest korda mainitakse hunti. Me ei pane seda ehk isegi tähele, aga kohe kui hunti mainitakse, kasutame oma teadmisi sellest, mida hunt endast kujutab. Võib-olla maname hundi isegi silme ette. Kes ta siis on? Hall, neli käppa, koon ees, suured kõrvad, sabadaga. Kui tekstis ei öelda teisiti, arvestame ka fiktsioonis tegeliku maailma seadustega. Asjad kukuvad ikka ülevalt alla. Kolmnurga sisenurkade summa on enamasti 180 graadi. Hundil on enamasti neli käppa.
Kui aga tekstis öeldakse, et hunt räägib, siis me arvestame küll kõiki teisi hundile teadolevaid tunnuseid, aga lisame sellele inimese omaduse, rääkimisvõime. Nii et me ei kujuta ette kogu metsa, kus punamütsik jalutab. Me ei kujuta ette hunti tervenisti. Me kasutame enamasti vaid neid teadmisi, mida on loo seisukohal tarvis. Meil pole lugedes tarvis ette kujutada hundi kõrvu, aga me hakkame tegema seda siis, kui punamütsik nende kohta küsib. Muud teadmised paneme seniks kõrvale, paneme nii-öelda narkoosi alla. Kui vaja, äratame ellu, kui ei ole vaja, jäägu ootele. Suur osa ilukirjandusest ongi fiktsioon, välja mõeldis. Näiteks muinasjutud, ajaloolised romaanid, seiklusjutud, enamasti novellid, romaanid, fantaasiakirjandus ja nii edasi. Ei tasu aga arvata, et ilukirjandus ongi sama, mis välja mõeldis. Kaugeltki mitte. Suur osa kirjandusest ei tegele üldse fiktsiooniga. Näiteks autobiograafilised romaanid, päevikud või valdav osa luulest. Näiteks Johann Voldemar Jannseni Mu isa maa, mu õnn ja rõõm. Siin ei mõelda mitte midagi välja. Aga luulest jõuame rääkida edaspidi. Teeme parem tänasest loengust kokkuvõtte. Mida meelde jätta? 5 pidepunkti. Esiteks, fiktsioon on välja mõeldis. Ta sisaldab tegelasi, kohti, sündmuseid, mida ilma fiktsioonita ei oleks olemas. Teiseks, fiktsioon võib sisaldada elemente ka tegelikust maailmast. Kolmandaks, fiktsiooniga kokkupuutudes peame mängult uskuma. See tähendab teadma, et see lugu ei vasta tõele ja samal ajal teadma, et see kõik vastab tõele. Neljandaks, fiktsioonid on tegeliku maailma parasiidid, nad toetuvad tegelikusele, nad ei saa iseseisvalt hakkama. Ja viiendaks, fiktsioonid koosnevad vähestest detailidest ja lugeja ülesanne on sellest moodustada tervik. Inimene on narratiivne olend ja mõelnud lugusid välja, neid teistele jutustanud juba sellest ajast peale, kui hakati kõige lihtsamaid lauseid kokku panema. Nüüd, kui meil on ettekujutus sellest, mida kujutab endast fiktsioon, ongi paslik vaadata, kuidas üldse lugusid jutustatakse. Järgmises videoopsi loengus räägime sellest, mis on narratiiv. Aitäh vaatamast! Kui sulle video meeldis ja tahad selliseid rohkem näha, siis oleks harukordselt mõistlik ja harukordselt inimlik ja ka kirjanduslikult akseptaabel vajutada nuppu telli. Ja kui tahad videoopsi tegemistega kursis püsida, otsi meid üles ka Facebookis ja Instagramis. Kui teil aga tekis videot vaadates mõni küsimus või mõte, kui midagi jäi arusaamatuks või soovite millelegi hoopis vastu vaielda, siis kirjutage sellest kindlasti kommentaaridesse, sest võib-olla aitab see teisigi vaatajaid. Ja meie, videoõpsi tegijad, vastame teie kommentaaridele.